¿Sabías que algunos pingüinos pueden aguantar la respiración más de 20 minutos bajo el agua? Y aunque parecen torpes en tierra, nadan como misiles. Pueden alcanzar hasta 35 kilómetros por hora. Pero no vuelan, porque sus alas son más bien aletas. En tierra, caminan erguidos y se deslizan sobre el hielo con la panza. Viven en pareja, se turnan para incubar el huevo. Y cuando hay tormentas, forman grupos enormes para protegerse entre ellos. Algunas especies viven en el hielo, otras en climas templados, incluso tropicales. Son aves, sí, pero muy distintas al resto. ¿Te sorprendió? Dale like y síguenos para más historias curiosas del reino animal.